Selamat datai ngagai channel Tapang Bekumbai tu channel bangsa Iban. Sukung sukung meh channel kitai Iban. Ya selamat betemu baru ngagai bala peninga semua. Nyadi ke sekali tu aku datai baru nampung ke kita jerita bisi bulan bisi ga bintang. Au beketu bunyi tusun ke enam bala peninga semua. Au nyu tekenyit tudai bintang ninga bisi orang ngetuk pintu bilik dapur. Ai, sapa nya? Ko tudah Bintang. Aku tu, Tegong. Nganjung ka kita ripung ulih pukat telajan tadi. Pia ko tudah Tegong nyaut Bintang. Nya baru Bintang muka pintu. Takut deh tudah tuai laban ke benung kediri ba dapur dia. Sida bulan mindai nyau begari. Sepengudah ngeleka ke utai baik sida tadi. Apu, balat pukat bulih ulal, enggau orang bulih ikan. Ko tudah bintang, sigi ke nadai mayuh jaku ga tudah tuai, laban kena nemu enggau orang bejaku mayuh. Eh, sigi baka, nasib meh nya. Pukat iya abih meh digulung jelu tu. Pia ko tusi tudah tegung. Iya dih enda enggau orang beretan ke pukat pia. Ko Bintang ga nanya tudah Tegong. Eh ni ke nadai. Din aku dulu din ngetan pukat ba lubuk kelampu. Sebelah damping tu udah abih anu orang magang. Iya udah abas pukat ditarik deh. Ko Bintang ga majak ga nanya. Eh jabi iya ngasuh aku ngabah pukat tadi. Aku nyau enggau akih nyin nunu ripung tu. Pia ko tudah Tegong. Au baik kitu ke engka ba chapan tu. Legi apai netak iya. Ko Bintang lalu nelentang ke chapan mit endur engka ripung ke empai ditetak nya. Udah ngengkah ke nya tadi lalu pulai ga tudah Tegong. Au apai enggau indai iya laban dulu agi temu begari dulu ga mansang ke dapur. Bintang udah tembu ngintu ikan laban ke udah peruti udah ditisik indai iya ba pendai tadi. Nyuchi aja tak lalu panduk. Muntang pengawa iya laban ke udah diintu indai iya tadi. Au datai apai iya meda ripung tadi ba dalam chapan. Udah sedia ke bintang men sengkalan nu netak nya tadi, angkat ngambi duku aja apai iya ke dah netak nya tadi. Seduai mina iya lalu duduk nunga kopi ke udah digulai iya tadi. Ka abih da kopi kita indai? Pia ko tudah Bintang madah ngagai indai iya. Au mayuh udah rangkai taruh aku ba dalam tin dia. Legi aku nutuk iya enggai ke pungkang. Pia ko saut indai iya. Tu buah empasa ambi dikemari indai. Uring aku ngena anyek tadi. Pia ku tudah Bintang nyuak ke pingai ke bisi buah empasa nya. Au engkeh dia meh endu. Iya ni bulan deh. Tu utai ke ka iya tu. Ka agi iya enda makai asi. Ko indai iya ngiga tudah bulan. Kopi ke diirup sida iya nya, nya meh kopi ti original. Sida aki suba mayuh amat nanam pun kopi ko jerita. Nya meh bisi sampai ke datai tubuh sida iya. Ni enda bau rengu amat kopi nya. Apai enggau indai iya ke diatu semina nanam lada aja. Tang meh kopi nya agi disempiang belama laban sayau ke buah kopi nya. Kopi nya enda dijual sida ngagai China, ungkup sida iya aja. Lada aja meh jual seduai iya ngagai China lalu. Au enda ngira pemayuh, indu indai aja meh tudah kopi nya. Udah rangkai, simpan iya ba dalam tin. Nganti ke nutuk aja meh kopi nya. Maya orang bisi rabat, agi enda nemu enda meri belama meh sida iya. Awak kena kiruh meli kopi. Au nyu tembu apai iya netak ripung tadi, nya baru tudah bulan tu datai. Au udah begari manah rindu nya ku jerita. Iya ga tumu mandi, teterap mega tumu. Au sama duduk meh seduai apai iya nunga seduai mindai nya lalu sama mega ngirup kopi pagi nya. Iya mandi di bintang. Kada agi mayuh bala dedaik din. Legi ku manduk nya. Ko Bulan sambil meda utai ke ditetak apai iya ba mangkuk dia. Au, nganti temu ngirup legi meh. Udah intu aku magang utai dia. Ai angat tau dinangga baru legi enggai ke kitai enda chukup ai irup. Ko tudah Bintang madah ke Bulan. Au tinggal Bulan enggau indai iya dia. Apai iya angkat pansut duduk ke ruai. Bintang mega nurun mandi ke pendai laban ke tadi ke empai mandi. Au ninga tanju ujung bilik nya nyau beritit. Munyi baka ke bisi orang ngindik geregal payan nya. Iya sapa ba tanju dih indai? Pia ku Bulan nanya indai iya. Bulan tu enggai angkat naing diri ba dapur sepengudah nangga ke ripung ba dalam kali tadi. Ripung nya lalu digulai iya lia, gulai buchai mimit lalu tabek ke chabi mimit. Au lagi ku meda endu. Pia ku indai iya lalu angkat nyenguk ari pintu. Au dik nya pia wat. Nama utai mak dik ngena uyut nya wat? Baka ke berat peda aku. Pia ku indai Bintang dulu agi nanya Wat. Au iya mega lalu nyambu uyut ke dibai Wat nya tadi. Wat kenu ku indai Bintang nya tadi iya nya Imbat. Udah datai indai enggau apai dih pia Wat? Ko indai Bintang nanya tudah Imbat. Au udah datai. Datai malam tadi seduai ibu. Datai aku ari ke baum malam tadi. Meda seduai sigi udah datai. Tu utai bai seduai demalam meh tu. Bagi iya kitu. Pia ku tudah Imat lalu nuduk kediri nunga bulan enggau indai iya dia. Ibu iya dulu agi nyalin ai kopi lalu disuak iya ngagai Imat. Lalu beguai meh tudah bulan temalik ngagai uyuk ke dibai iya nya tadi. Bulan enggau bintang sigi ke ngangau ke imbat nya aka. Laban teleba ke diajar apai enggau indai iya baka nya. Mayuh endang kiung nya aka. Au terus bantai ke bulan meh utai ke bai aka iya nya tadi. Au siti nya babi, siti nya ikan. Nya kada api dapur dia agi bisi. Sandih ke dia nanik iya. Nya ba dalam lingkat nya perut babi nya. Ko Imbat madah ngagai Bulan. Au nama agi, lalu disandih kia ba tisi dia meh engkiung nya tadi. Terus ditanak iya. Bantai iya perut babi ba dalam lingkat nya. Tungang kia ba dalam kali laban ka nanak iya. Bebungai ati tudah tuai utai ke ka seduai iya bintang. Au enda palik ikan enggau babi ko jerita nyamai agi peruat nya. Au gerah amat jereki sida tuan rumah pagi nya diberi orang lauk, beri orang ripung, babi, ikan tambah ga ikan bulih apai iya tadi. Aka, ko Bulan nya aja leka enggau iya. Iya nama nya deh? Pia ga ko Imat. Nama apai bisi nyebut ngagai kita? Sungai ni kitai ngudik hari? Ko iya ngelaung ke leka jaku nya. Nemu endal ga tudah taja ke agi biak. Nyangka udah teleba ninga orang tuai nyebut jaku kelaung meh kini. Nadai ga iya madah endu. Mina madah sungai besai aja. Pia ku saut tudah Imat. Au, nemu aku enti pia. Au pia ku saut Bulan udah nya. Naka nya aja merandau seduai iya. Bulan mega nyau kiruh ba dapur dia. Indai iya aja magi nunga tudah Imat. Nyangkung dik endu berapi tadi wat. Enda nemu indai dik ku udah datai. Pia ku ibu iya lalu nyua ke pinggai buah empasa guring nya tadi. Au engkah dia meh ibu. Iya ni endu bintang deh. Ko Imbat ga nanya bintang. Laban lama udah nadai meda siku nya. Eh mandi ke pendai kin iya. Aya deh terus ngaba pukat kenuai nyawa tadi. Kada ke agi mayuh orang ba pendai. Nya iya berumban nurun tadi. Pia ku ibu iya ga sebedau nyirut ke ai kopi. Mendua kali meh indai iya ngirup kopi pagi nya. Tadi udah ga ngirup. Tu nya ngirup baru ga seraya ke ngulu ke Imbat. Au dinga renjak kaki ke datai ari ruai. Peda apai Bintang entudi enggau indai Imbat. Ya lalu adik, duduk kitu kitai. Benung ngirup kopi kami duai ditu, duduk sama ngirup kitai. Ko indai Bintang lalu angkat berumban ngambi changkir. Iya ngirup baru deh apai endu. Pia ku indai Bintang ga nanya laki iya. Au tau ga. Pia ku saut laki iya. Pandik aja jaku orang tuai nya. Au pama diri ga indai Bintang ko jerita. Empai duduk orang udah bai udah tanya ke iya ngirup. Malik imat ke belakang meda indai iya entudi aya iya. Amat beduan aku indai tu. Iya kitu ga uyut asuh iya ma aku. Ko Imat bejaku dalam ati iya din. Udah ke bekemas tadi bepanduk ke utai semua. Lalu ngundang sida ikia meh indai Imat pagi nya laban ke lama udah bemalam ba langkau umai. Nyau lelengau ga tudah tuai ngagai sida nya sebilik. Ya bala peninga semua nyadi jerita bisi bulan bisi ga bintang dilengka ka aku naka tu dulu. Au ngarap ka kitai betemu ngarap ka kitai begulai baru ba tusun ke tujuh. Au nadai jaku bukai. Terima kasih bala peninga semua. Aku pengeluar program Tapang Bekumbai madah kediri mupuk dulu. Terima kasih semua.